Tono arjuno. Sir, penap ke tarik 14 lo. Lasi la result abang ke penap klangvek. Penap klangpo result ke? Oh. Penap counting arjulo ke ante. Labangso along nanglitum lapu-an angbong pen ning kachethe lapen kopisi nanglitum aning arlo kematha. Non batai isi election abang ke rat atum aduk dukpiklo. Lapu-an aningkan BJP government kedo pen rong ro basar tang akam ave, aphrang ke job card tangho, dino sang apini kelong ta ongdung, non abang ke sang ta lin phovet, lapen pini old age pension pen jenglok asontin kerap abang ta ave, job card ta ave, ma monit atum rong rup ke asor kesuli abang sukpiklo. Lapen chepajokji si aning kehanglo, la kachelar si aning kehanglo, kadokave ta. Lasi netum tangka poisa durepik election ahut. Ne, dure pen seta rat atum abang ke vote nangjoklo, lapen kehai apot ta angring do pamelo. Kopine nangli ning arlo, kopine kamatha kapherehik lapuson do ma? Ave, thangta ave. Ave, haivekji dei. Haiji. Nangli haidet pulo tangte kopi pi klemponji rat aphan aning? First abang ke la rat atum dukpiklo, sungpiklo. Lapen kosonsi kepajokji ma, economic abuniad abang pahingno dak hangyanglo. Laso puthot kedangponthuji koson ma, lahei mathaponpo, klemponpo. Lapen aro eson abang ke itum Article 244A implementation nangji. Laso abang ta ilitum untik chedanponpo, klemponpo, lapen pachoji aphan bor-ipo. Lapen la bidung tilak atum chojor cholang chonam ahin ador anam lapuson. Lahei ahin pen neli pulo, council atum cherai longlo pulote vangbomlo lahai election ta. Mo lahai election along kehai pahaidunlo pulote hadak abang pini council along chebatdunlo pulote lahei review etpo. Ne hormu hortar ador so onglo. Pini counting abang ke, pini kaprek kaprek a-party atum pini pu illegal pini keklem pu, kaheno pini pini pu. Illegal ke nelitum cherok tok si dolo. Non training pini pini ta pi-etlo, la counting agent atum aphanta. Lapen itum a-leader atum aphanta, gute training do-etlo pini. Lapen ningve ke latum dak Diphu si do-etlo. Lapen penap abang ke adap aphrang pen hadak dunpo. Lapen hadak kehondun ta, strong room kehondun atum ta dolo. Ningve ke last lo atum ta. Non penap amat abang ke illegal theklongle la? Illegal ke, ketheklong abang ke dolo. Ko la voting ahut ta. Voting ahut ta kether kehap pen aro pini rigging ta dochetlo. Lahai abang ke latum ke niyom lo klempo. Lapen nelitum abang ke mesen pen kosonsi pini monsam keme pen election padoponji ma pusi ning kehang, seta latum rigging abang penang an klemlo. Ya, apor abang, ko-an apor tong declare nangji result? Result abang ke counting kejut aling lo. La counting jutdet tame Bokajan pen result nangle nanglang. Haflong pen nangle nanglang, Hamren pen nangle nanglang. Lahai compile etlo te anke result abang dak si declare po. Tapi nang abang ke klangvekpo. Klangvekpo. Cholo.